Hichun ka inneipin jong thu chang khat chang ni, Thengai Ching chunga dinga hi, ahoulimna achaina jong hiding ahitan na, phat sot lheh le ama phat ahin kilah ding. Pathen in tunia phat mantam tah ahin dalha, keiho insung hi bang lou te, ngailu a sah le langa hung kalsong ka tute ho ahin, ka u te ho ahin, ka ni te ho ahin, nachung cheh uva kajana salam kahin pe ahi. Kakipah e, Pathen in kachan chunga kalung alhai jin, kei hi kapen a pat in kathusim chomcha kasei lang. Mi genthei tah insunga hung khanglen akihi in. Tahsa jong ipa hi, tiva kim kei henlang jong, July 2 a hin khomang ahi in. Inu in taona jal a, kei hi tuchan geiya hi nisa mong tong kakam a kate lou ahi na. Katup chu ipi ham. Inunga lai chu jihoi jipha kimu nom ahi. Pathen in eipeh lou le kichang lou ding ahi ti hi. Ahi in kei jong hi kahin neina hi le 2013 chun kahung kicheng man in, ka inneipu ta hin. Ale chanu thum kahin nei in. Athum, alennu jong hi mi bang louvin, asun ajan in RIMS a na. Kap jong kap thei lou, gimtah hinkho kahin mang in, kahung jinei ni a kipat hin, hinkho nop hi katoh behseh poi. Hijongle Pathen in eipeh ahi katin, iti ti ham leiset chung chu deikep lalna mun ahi. Mi jouse hi nom, anop inomsa nom in, mi jouse hi sap le leng jong akithei nom in, ahivangin Pathen in eipeh lou le kichang thei lou ahi. Ti kachanu hi, asot kah nin ga kisei le, chanu thum kanei na lah hin, a u jong tu hin kum 7 ahi vangin, iti ti ham a memory jong aboi in na. Thil iti ti ham, anung ama ningsing behseh jong lekha jong he behseh lou. Hiti hinkho ahin mangin, jouse kagel ji le kavangin ajo lou u ahi ti hi na. Keima lunggel a hi kakilah ahi in. Hijongle kei hi nunga chapang cha kahi lai hin kamin lou nu hi amitcho ahi in. Kei min pinu, punu hi. Kahe, kache le kavale na, mi bang lou ho hi kamu ahi le kalung ase in. Imacha kapeh jou lou ji vang chun na, ji kahin nei le kaji jong mi bang louvin ahung um in. Kakichen hon a chu ima tilou ahi na, cha khat kahin nei hon a hita hi um ahi. Pathen in alaitan nikho lhin ahi katin, Pathen in apeh ahi in. Ama chu ana chat thei hon a ana hat le, iti ti ham sotna jong ana thi mai thei ahi tan na. Hijongle Pathen in eisolna mun hi kei a dinga mission field thupi tah ahi, leiset a kadam sunga hi, kajite insung kachot lut nia pat a hi kei a dinga hi nopna um behseh lou hi. Cha operation na thum kanei a hi ti ham kanungsang background jong hoi behseh lou. Eikithopi thei ding, mi hetthei jong um behseh lou. Ahin vang mitlhi puma kataona chu ipi ham. Pathen lai mun a hi kathi kahin kikah a kaji a kahi tah le, mi hetthei ding khat in neisem in kati ahi na. Kei a kona leiset pumpi a mi bang lou ho hen lang. Ahilou le, tiva kim kei ho hijongle, nangman hetdoh theina diu tia hi kei hi thilong a katao ji ahi na. Pathen in kataona sangin kachanu athumna hin ahung kiphong in na. Apunna jin thil jouse kagel le mihem hin ahi. Ahin vang kalung hi kakiletsah nana in na. Ipi ti ti ham kachan ho hi leiset mihem a dinga hahsa in. Hijongle Pathen, nangin neisolna mun hi, field a jong Pathen na katong nom, insunga katong nom, hijongle kajite insung kalhun a kipat hai dinga kei. Hita hi miho nupa kikim a, tha le jung ajeh khom thei uva, kaji in, kadop lal khat jong eidop lhu thei lou, kachate kalenga, kadop khat jong eidop lhu thei lou, ti hin keima hina hi kakigel jin, kum thoh teng in kathoh jing in na, hiti hin hahsatna tamtah hi kahin toh tou pen, iti ti ham, hahsatna toh lou, nopsahna chu kinei lou ahi, mihem hinkho chu. Kachanu hi ahung pen a kipat in lha 4 jou hin, lo le eh kho hin kop tan lai kahung lhun hon ahin, apan sao tah ahung sei tan hijongle, nu khat hina hin, kadindoh kha lou hi, athi nia kipat a hi. Hiti hin jan jongle kimuchim lou, sun jongle, houin jong hi deibung a kikai thei lou hi. Mi husa la thoh thei lou na, icha um um a chu um lou le la. Icha ngailutna jal a chu, iti ham. Ahahsa, sei thei lou cha cha, thil hahsa tah katoh jin. Von isop ham, ikisil jing jongle, kacha ana kap ding o kiti hi kilhaina kimatha, kanung kama jong kahet behseh lou. Hiti hin gimna nasatah hi ahung kitoh in, ahile Pathen in kataona te ho sangin kahet phah jong hilou, kaphung kinaipi jong hilou hi. Pastor pa hi na, ama jong hi, agari hi keiho a kabahsah u hi na, kin le dong amasapen a hi, Pathen thu ana ipi te, ka phone le, agari jong eiphalpi u, ama jong eitolpi kit ding nalai u hi. Pastor pa jong hi Pathen in phattheiboh intin, aloinu jong Pathen in phattheiboh intin. Chule tuni kho hung eingailu, ahung kalsong ho jouse hi. Phat mantam tah te ho nahin dalha hi keiho. In nei ten vang le thoh diu hile. Kanei kagou keiho jong kijoh uvin kating le kapeh jou lou diu hi. Thengai Ching chunga thilpha hung bol ho hi. Kidang in aloupi in. Hiche kachanu hi ahung natna kipat hin. Ken kakigel lhahna chu kaji jong mi bang lou, kacha jong mi bang lou, kasinna hi. Pathen nangin an ngol in neikoi hih be uvin ti hi na, kataona thupi pen hi ajeh chu, apa jong mi bang lou, acha jong mi bang lou, kei jingkah a, ahilou le, jingkah nilhah a, sum kahol a kaji kacha kavah ding le, sotna kathisah ding ahitai. Ajeh chu Pathen haosatna kachangin, Pathen in kataona kathumna asangin, Kachanu, kachate ho thum ahin, aneonu hi, ichu ti ding ham, anatna hi eiho kineppi bou lou vang jong hita jongle, Pathen in athi dinga akoi momo, hepina thi nikho chu kipel lou hi. Hitabang hi nikho ahin neina hin, kagel jouse hi abingin, iti ti ding ham. Mi nao nei banga jong kinei hilou, operation a kinei hinalai. Numei thum cha hijongle, ahing kim pouva hile, apa akipa hile, kei jong kakipa jing e kana ti hin. Hijongle, Pathen in athi nung hin, adam apen a kipat hin, leiset chung pumpi ahot ling jeng in athing ngai ching hi. Ajeh chu lai twipu kahung lhun a jong, koima hung kahet lhon lou hi, kaneipu jong asei tan. Sopi chu koi ham jong kihelou. Hoilai kihei dan jong hahsa kisa hi. Hiche lai tah a chu Pathen neh ding kanei lou vang, anchang sial ngai hung kito, hung kilai, ngakul ngah te khu, amahon jong eihung peh uva chu kahung kito dan talou hi. Gentheina hi tamtah hung kito nunga hin tuni khu hin, sah le lhanga um u le nao te ho, keiho chunga thilpha nabol nau le kacha hinkho tuni chan hi nangho naum lou uva hile vang hing inte ong kati hi, tu hiti chan hi na. Nangho jal a tuni chan geiya kacha kum 1 le lha 10 kasin thei a kakipom thei jin jong, tu chunga hung kalsong sah le lhanga um ka u te ho nang, Mira hen lang chule pastor ho na, eingailu a hung kalsong jouse le Pathen in thilpha nabol nauva ajat jat phatthei naboh u hen lang, tunung tuban jong le eiho jong ikisuh lunggim lou mai thei u ahitai, Daina chunga hi na, tuni hi alast ahin, tu hijongle ankong isem ho hi tu itah naneh uva, altah a in lam ana kile diuvin Pakai min in kahin temin ahi. Kasei kit nung chu ahile insung hahsatna tamtah hung kito nunga hin, keima mihem hina hi kigel ji le, ban dalhah a, ahilou le inopsahna khat kihol ham ti jong hina, mihem hina chu kigel doh kum ji hi. Tiva kim kei khat ni mi bang lou kisin chu, action kiti chu, ahi, asei ji bei kei hi. Pathen inei lou le vang chu kithoh jou lou hi. Mihem hina chu kina ana kom jong, ama gel ei gel jong kibang lou na. Hiche chu, minu kahi, hiche kathoh ngap lou le, ipi bol a kakipat lou ham, kati hi na. Hia chu nute ho, tuni a lai mun a hung kalsong ho. Ilhunna chu koi ham anomsa bou lou na. Officer jong kidei chu la, ahivang a Pathen eipeh lou ahile. Kei kasei chu, athupi pen chu ipi ham. O Pathen nangin kanungsang ten jong kei a kona kihel uva, kamadan kei jong kei a kona hel thei uva. Akihel thei uva, leiset pumpi a mi bang lou ho. Alet dan le aloupi dan ahet theina diuva tah kataona hi. Pathen in tuni chan gei in asangin. Ken kahatna kaji kacha kavah ding hile. Sohna kathisah gam ding hi. Pathen haosatna kachang uvin niseh in thilpha bol ding, Pathen in kakot phunga eikoipeh jingin, chule thilpha hung bol ho jouse Pathen in vana konin phattheigona, nachung cheh uva officer, ahilou le school, natong ho, natohnau mun cheh a Pathen in alampi dungjuiyin ma nagonpeh u hen, ti chu kipana jal a kahin phondoh hi, kachanu hi, sei ahile, sa hi. Kum 1 le lha 10 kahin sin a, ham jong ham thei lou na. Hei khat cha la um lou. Iti ti ding ham, sa hi anu dinga dou ji um lou hi. Amai, iti ding ham, eimai ahoi lou a jong kap jing thei, ham la ham thei lou, ahei khat cha la um lou. Iti ding adei la kisei thei lou. Hiche chu akhut na jong thil kilah thei lou na. Ahi chu, eini kisin a, apa kisin ahi. Mihem hina chu kigel, ei jong kitha ro ding, iji chate jong na. Lou ni a ban thi thi ding jong hi, mihem hina chu kigel doh da lou hi. Ahin vang Pathen nangin mihem a neipensah uva ahile, leiset chunga genthei thoh jong le van gam nikho le, kaji jong hung chat thei tin, kachate alungchang na henlang hijongle, nikho khat le van gam a chu ken nop kasah ahi katin. Thoh hah tah hi Pathen kadoh a kapan ahi. Hijeh chun nute ho jong, tuni kho lai mun a hung ho jouse, insung teuva hin, Pathen dong u hitin na. Nu kiti hi leiset a poimo dan a la hethem lou hon duhdah lou in hinkho mang jongle. Nu hi jouse, kajana salam kape kit in ahi. Nu leiset chunga mantam dan helou ho vang chu la. Ju le sa angol a, anop nop a chon hi. Ahin vang Christian numei hi. Christian insung nu semdoh ding nute jouse kahin temin ahi. Thohhat kiti hi galjo ahi. Ithohhat lou le lolhinna kinei lou hi. Kathusim kasei la sao a sao ding hi jongle na. Seikhel seivah lou mai le kingaidam ute kakipah e, Pathen in phatthei naboh tauhen. Amen.